Nanglitum labang so a video kelang pen ko pisi pudamji lapen akoi ko mapan si pipo lapen itum non kevang jilanga ni ko pisi klempo lake ilitum anutin si cemat halam po non bang so la son nang klem nong loke lake ning oi mi melam lapen kaphere mi ang lo lake lapen nili actually nili posting tung telahai it's not a part of my vlog, it's not a part of my clips video so nili post nang kok lo and I don't want to post all this stuff and all this mess nili hai posting tung te nili vlog long parts sakali ako lahai bang nili involve tung te politics ta la son hiri tha de tema ni to ma son vlog ka semar pati tum isi methang ni ke history son sin nili claiming tung seta isi khai sentiment son do kok ining chikhang ni sin claim nang kok la so video ni thom lo ke viral tang mane ke long tang video anu tinon upload la ka thek long num sik ong lo la pen anu tin ta ning chelar po si ba thalo dak pen non itum langnam senang la so video pen non ke bang so tum si nang dong thor ta kali nang dong at lo kedam tang an the hisab lo do pik lo non ke wang ge jo armu muluk kon le ni chetong lo non ning kani si ni pide ko son bo an so se lo asi dake tum tripura to son man po man el lo already man el lo itum chichini ni wan malo man el lo dake asi ke blame ni ke council tum han chot kali lo anu tin ta responsibility do dake itum ke chok che lai ke bang samani pathe la pen ko tamlo kote main ke power do tum ta chok che thetan dake power do tum claim ke claim ni yedi mang claim hai det palo me thang jungjung ali phalo lai ke lasi hai video lang lo kote isi sentiment do ko pati asi ke bang jiani apor do lang non ta chapakeng phanu tin ta la pen organization song tum da me do pik la tum da ning isi dunang po la penon mang ke la pen khai dorom lai chipu pesi nimro kom chipu pesi non ki sivet dunang po non mang ke apor lo kali bete pini ke bang solo penap ke bang so pini bang do lo penap ke kon pone tum dero elo la so system nang ke leji tum lo asinon ke tum kachela ni apor lo tumi mang ke itum asong ke hoi phan le song par phan police tum arrest dat lo la pen jail long pon dat lo phatek lo bail da lo pu ne le chini tenge submission lo lang ne ka che song thek pa la se an se nu tin ta non ning rung du ni la pen ka che song amidi bang pang tang ni ne la ke encourage kali je son hiri nei pu sita elong ri ka che re komi phan ke itum ke claim nang po nili son dam thek the mi tuma son advice bidun nang po ning pathe do nang po ke claim thek to mai claim nang po physically tame ai lo